Desde las profundidades del océano llegó un sonido tan misterioso que ni siquiera los científicos pudieron resolver su enigma. Nuestro océano es inmensamente gigantesco y los humanos solo han explorado entre el 4 y el 5% de él, lo que demuestra que en el 95% restante pueden existir criaturas extremadamente peligrosas y misteriosas, y de vez en cuando también encontramos pruebas de su existencia, y entre ellas se encuentra este sonido enigmático. Esto ocurrió el 5 de marzo de 1997, cuando este sonido misterioso fue grabado desde las profundidades del océano, y los científicos llamaron a este sonido The Train, porque sonaba exactamente como un tren en movimiento. Pero escuchar un tren bajo el océano era completamente imposible, especialmente en el año 1997. Muchos científicos creen que era el sonido de un monstruo marino que vive en el océano. Y antes de escuchar ese sonido, si tú tampoco eres un feo monstruo marino, entonces dale like al video y suscríbete al canal. Solo un buen ser humano dará like y se suscribirá, no un monstruo marino feo. Así que escucha, aquí está ese sonido.